Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, saa sya kũkwata vilingi wa maũvoo. Nĩ na wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ĩseso ya kũmantha mĩĩ ya andũ ala makuiwe nĩ ũsĩ wa Mũo nĩ kũtwaĩĩw'a kwĩ ũmũnthĩ. Yo ngwatanĩo katĩ wa ngavana wa Masaku Wavinya Ndeti na silikalĩ nene yĩilyĩ ata? Mũnini wa spika mbungenĩ ya Masaku, Stephen Mwanthi, kũkũlya Akamba makwate Kalonzo wa Musyoka kw'oko kũkitĩa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Na mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai Caxton Mũtambũki kwĩkalĩĩla na kũvĩta mũtiani wa KCPE nzikayũnĩ sya kwĩanĩĩsya ndoto yake ya masomo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya, ti ũmanyĩthye, tũnengelelye mawoni maku kwa 23915. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ũmanthi wa mĩĩ ya andũ ala makuiwe nĩ kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Mũo nĩ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ no yĩendee, vala mĩĩ ĩtatũ yakwatĩkana kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Maũvoo maweta kana mainyiva andũ mũonza nĩmakuiwe nĩ kĩw'ũ kumana na mbua nene ĩla yuiwe ĩyoo, mevo aka thanthatũ na mũndũũme ũmwe, vala maovisa ma ĩkundi ya Red Cross na ma kaunti ya Makueni ma kũthĩnĩkĩa mbanga makũnĩte kambi isionĩ kauta ũsĩnĩ ũsu kũendeea kũmantha mĩĩ ĩla ĩtialĩte. Caleb Kyalo nũkũelesya. Ũsĩ wa Mũonĩ kĩaonĩ kĩu ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ ũũ nũendie na mĩĩ vamwe na mathayũ ma andũ mũonza, katĩ wamo iveti thanthatũ na mũndũũme ũmwe. Aa mewetekana kwĩtha meumĩte kyathĩnĩ kya mũka wa Mũsumbĩ Rachel Ruto, na yĩla mavikie Kavũthũ, mauma mbasinĩ kwĩnũka mĩsyĩnĩ yoo, makĩkĩlanĩlya ũsĩnĩ ũũ wa Mũonĩ kavindanĩ kala mekwatene moko, kĩw'ũ kyamasinda vinya na kũmatwaa. Maovisa ma Mũsalava Mũtune me mwamba na maovisa ma kũthĩnĩkĩa mbanga ma kaunti ya Makueni nĩmaamũkĩie kũmantha mĩĩ ya aa maie, na kũvikĩa saa 11 waĩ ya wĩoo, mĩĩ ĩtatũ nĩyo yĩkwatĩkanie. Mwĩĩ ũmwe wĩ wa mũndũ mũka wĩna ũkũũ wa myaka 63, na ũla wosiwe ũtee wa ũsĩ ũũ wa Mũonĩ, ndũanĩ ya Ndivũnĩ, Ndungunĩ sub-location, Kĩkumĩnĩ location, Ngũũ Masũmba ward. Mwĩĩ ũngĩ wa mũndũ mũka ũkĩoswa wodinĩ ya Makĩndũ, ũtee wa kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ wa Mũonĩ, kĩaonĩ kya Ũvete. Kĩao kĩĩ kĩwetekana kwĩtha kĩ mũisyo kwa kavinda, ene nthĩ makĩtũla mũtĩ ũtongoi wa silikalĩ kwa kũlekelya kĩao kĩĩ, na kĩla meũweta kana kyaĩlĩte ta kyakiwe tene, nĩkwĩtha tiyo ya mbee mbanga ya mũthemba ũũ kũkĩtĩka. Tunasimama na kilio sana, sababu saa hii tunalia sababu ya watu wetu wamebebwa, watu saba. Leo tuko na mazishi ya mwingine alibebwa tu kwa hii daraja. Sasa tunashindwa hapa mahali, ukiangalia pande ile kuna wagonjwa wako pale, hawawezi wakavuka ng'ambo ile, ni kwa sababu ya hii daraja. Hii daraja ni hatari sana kwa watu wetu. Watu walikuwa wanatoka sherehe na walikuwa wanaenda nyumbani. Saa hii hao watu hatuna, wanalia, watu hao wako hapa wanalia, watu hao wanahangaika. So serikali tunauliza, sasa sisi ni Wakenya? Mkiangalia hii maji vile iko, mkiangalia mahali vile watu wamesimama kule, kazi zimesimama, kila kitu imesimama. Sasa tunatafuta watu. Mungekuwa mumejenga hii daraja, hao watu wetu hawangebebwa. So tunangojea serikali tusaidie kwa hii daraja. Kama si kusaidiwa, sasa mjue tunahangaika tu kwa hii mto ya Muoni. Hakuna mahali watu wanaenda kununua chakula. Pande ile watu wamekaa kutoka sehemu ya Mtiambwa. Hii maeneo ya Mtiambwa ndio hao watu wametoka. Hao watu wote wanakuja kutafuta chakula pande hii. Sasa watu wanasombwa, wengine wakienda kutafuta chakula. Kama huyo mzee anazikwa leo, alikuwa anaenda kutafuta chakula, akabebwa na hii maji. Sasa serikali tutafanya kazi gani hapa? Na hakuna njia ingine tunaweza pitia. Daraja ndio hii. Tunaomba serikali mtusaidie kwa hiyo njia. Sana sana gavana wetu kaunti ya Makueni. Hatujui umenyamazia wapi. Tangu asubuhi tunalia hapa, hatujaona mtu amefika. Mtu huwezi pitwa, watu wako ng'ambo ingine ya mto, hawezi fanya biashara, watu hata hawezi vuka waende wakatafute chakula. Kila mtu amekaa makwao, wanatafuta wenzao ambao walipelekwa na maji usiku. Sasa tunashindwa, serikali wapi? Sisi kama wananchi wa hapa Makueni, sana sana hapa Kavuthu, Mtiambwa, Tulipiga kura, tuna expect hao wenye tulipigia kura tukatuma kule kama maajenti wetu. Tuna expect wangekuwa mahali hapa kutusaidia sisi kama wananchi wa Kenya, kutusaidia kutafuta wenzetu ambao walienda na maji. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩ o maũvoonĩ makonetye mbanga sya mbua nĩ kana maovisa atatũ ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa mesilĩlw'a kwĩthĩwa matiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũkua kana kũlika mũtaũnĩ wa kũvĩtya kĩw'ũ kĩsionĩ kya roundabout ya Makupa mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ kala meũkwamũa mũtaũ ũsu ĩtina wa mbua ĩla kana mbua kua mũno masaanĩ ma mawĩoo kaũntĩnĩ ĩsu ya Mombasa. Andũ ana ala meĩ na asu atatũ nĩmoovow'a nĩ maovisa ma kũkitana na mbanga, vala ngavana wa kaũntĩ ĩsu ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, waweta kana ĩseso ya kũmantha mĩĩ ya asu nĩyĩkũendeea mũthenyanĩ wa ũnĩ. We are still declaring this rescue operation. As you are aware, one of the places that had been a disaster when it rained was Ziwani, which is not very far from here. The engineers did come and have a look at what caused this problem, and it was when KeNHA was doing the road, they basically built a drainage system on top of another existing drainage system, which basically has caused quite a bit of a problem with the rains being heavy. We sent in, and we have been doing this all round, a number of casuals to be able to try and see what we can do. The last meeting that the department had with KeNHA was that, yes, there's a problem and there's a possibility that the whole road might have to be cut. Right now there are three, but however there is one more person who is currently down there. There is no other way to get there except a person has to go down. So one person has already gone down. There were seven of them. It is a whole tunnel. This tunnel goes all the way up to the ocean side. I think, and we were able to remove four. Three more people are still down there. The four are alive, yes. The four are very much alive. They were taken to hospital, treated, and found to be out of any sort of danger. Na ĩndĩ twĩnengane ũkiakisyo wĩ mwanya kwĩ ala matiwa nĩ endwa moo nthĩnĩ wa mbanga isu ilĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, wĩoneka atekwenda kũthengeanĩa na Mũsumbĩ William Ruto na ĩngĩ kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya Kenya Kwanza nthĩnĩ wa mĩvango kĩvathũkany'o ya maendeeo kwa ene nthĩ. Yo nĩ kyaũ kĩthĩwa kĩendeeye mwene nthĩ wa Masakũ ũtakĩsĩ? Mwandĩki witũ Benjamin Mwaka nũkũtũmanthĩa kyeni nthĩnĩ wa ĩkũlyo yĩĩ. Kĩkatiba, silikalĩ nene na ila sya kaũntĩ syĩ na watho wa kũthũkũmana ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla ngwatanĩo no kana kũthũkũmĩthya mĩvango na mĩlati ya silikalĩ nene ya maendeeo. Nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Masakũ ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ, kĩĩ tikyo kĩonekana kwĩthĩwa kĩendee. Ngavana Wavinya Ndeti ethĩĩtwe atekwĩkũnya na syathĩ sya mũsumbĩ ila syatwaiwe kaũntĩnĩ yake ya mũthya. Ngavana Wavinya na President William Ruto kũkwatĩanĩa ĩmwe kwa ĩmwe yaĩ ĩvindanĩ ya kũvingũa walany'o wa ũiiti kwĩsĩla matakĩtalĩ ma ndũanĩ, yaani CHPs. Kyathĩ kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Uhuru Park vaa mũsyĩ Nairobi nĩ matukũ 25 ma mwai wa kenda. Vaa nĩ matukũ 13 ma mwai wa 10. President William Ruto avikĩte kyathĩnĩ kya kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa kambuni wa Square Pharmaceuticals Kenya, EPZ, nĩ ũkambanĩ wa Athi River kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko. Kwa ĩvinda ya mbee, Ngavana Wavinya Ndeti ndaĩ kw'o kyathĩnĩ kĩĩ na ona ndaatũmana. Mũthenya ũla President William Ruto wathingĩlĩĩile mũũngamo wake kana ĩseso ya kũomboanga nyũmba kwa ekali ala matwĩte kĩthekanĩ kya Portland, ũvathũkanu na mĩao nĩyaĩle kwambĩĩa na mĩtũkĩ. Tunataka kuongeza, kwanza kufukuza wale watu wakora walikuwa hapa wamechukua ardhi na hawataki kufanya chochote, wanangojea kuuzia watu wengine, wanangojea kufanya speculation. Sasa tumewaambia wafunge virago waende. Na mĩtũkĩ ĩĩ yesa kwambĩĩa ũnĩ wake matukũ 14 ma mwei wa 10, vala matinga ma kũomboanga nyũmba kwa ekali ma sukulu na makanisa kĩwanzanĩ kĩĩ mavikie kĩthekanĩ kĩĩ kya Portland, na vaa nĩvo maũndũ mambĩĩe kũvĩtũkana katĩkatĩ wa ngavana Wavinya Ndeti na Mũsumbĩ William Ruto. Kwĩanana na ngavana Wavinya, nĩ kana silikalĩ ĩnatũmĩie ivathũkany'o sya kĩũteti kũsukumĩĩsya ũomboangi wa nyũmba kĩthekanĩ kĩĩ kya Portland, na nĩ kĩndũ kĩla kwĩanana nake kĩtesa ũtwaĩĩw'a isionĩ ila nĩ ngome ya kĩũteti ya president na mũnini wake. Makanisa tano yameangushwa, shule tatu zimeangushwa. El Nino ndio hiyo, mtihani ndio hiyo inakuja. Why is it that you're doing that to us? Matukũ 30 ma mwei wa 10, kyathĩnĩ kĩngĩ kya mũsumbĩ kambunĩnĩ ũmwe wa kũseũvya syĩndũ sya mbaa mĩtambo vaa Kenya, Tasimo, nĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko. Ngavana Wavinya Ndeti ndaaĩkũny'a kyathĩ kĩĩ o na vanini. Ĩngĩ, nthĩnĩ wa kyathĩ kya vata kya sikũkũ ya ũvandi wa mĩtĩ, matukũ 13 ma mwei ũũ wa 11, kũũya Kĩũ Wetland nĩ Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Makueni. Kyathĩ kĩla kĩnavikĩtwe nĩ mũsumbĩ vamwe na mũnini wake, no ngavana wa Makueni e weka waĩ kyathĩnĩ kĩĩ, vala Wavinya na mũnyanyae ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Daktari Julius Makau Malombe, mataavika. Grant that all those who will use this laboratory. Na yu mũtuo ũũ now'o ũendeeie kũkũsĩĩwa kyumwanĩ kĩĩ kyathĩnĩ kya mũsumbĩ kya kũvingũa lab ya kwĩka ithimo kambunĩnĩ wa kũseũvya ndawa wa silikalĩ wa Meds, ũla wĩ Syokimau nĩ Mavoko, vala ngavana ĩngĩ ũtanevika na kũendeea kwongela ũtalo wa syathĩ syonthe sya vata sya kĩmaendeeo ila sya mũsumbĩ ila ũteethĩĩtwe ivika kana kwĩyumĩlya. No kwĩ ũmũnthĩ kyathĩnĩ kya vata kya silikalĩ sya mĩtiũũko kwĩkĩanĩa saii na silikalĩ nene no kana kũĩmĩa kĩmĩao wany'o wa mbesa walany'onĩ wa silikalĩ ya oyu wa ũiiti ndũanĩ kwĩsĩla Community Health Promoters, yani CHPs. Ngavana Wavinya Ndeti nĩwĩkũnie ũtee na kyathĩ kĩnene na kĩla kĩvikĩtwe nĩ mangavana ala angĩ onthe, na vandũ vake asakũa kwĩyumĩlya e weka na kwĩkĩa saii mathangũ aa ma kũandĩkĩana. Atenda o na vanini kwoswa visa nĩ aandĩki ma maũvoo wonany'o wa nĩvatonyekana nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩvathũlana na mũvango ũũ wa vata wa silikalĩ. Today you are not going with your IPS, let it be signed kindly. Wacha, wacha. Na yu ĩkũlyo yĩnene nĩ atĩĩ, ethĩwa nĩw'o ii syonthe nĩ kumanwa na ivathũkany'o sya ngavana na silikalĩ nene, we mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ ekwata ũnĩko wĩva kĩlingisinĩ kĩĩ kyonthe? Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na ĩngĩ MCA wa ward ya Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, eweta ta vena yanya nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ĩno, ateo vena nzĩa ya ĩvuso kwa mbaĩ ya Mũkamba kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa kũmũkwata mbau Stephen Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ mwakanĩ wa 2027. Mwanthi eweta silikalĩ ya Kenya kana Kenya Kwanza ta yĩendeeye kumya mathayũ, kana kumya mathayũ ma mwene nthĩ, na vala ũkũweta mbaĩ ila ingĩ syonthe ta iminĩte na kũmwĩtĩkĩla Kalonzo wa Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ben Mũsaũ na maũvoo aa. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko Kĩthioko Masinga, mũnini wa spika mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ Stephen Nzue Mwanthi eweta kumana na kwambata kwa ngalama ya mũtũĩle, yuyu ta ĩsomo kwa Akenya nĩ kana kũsakũa mũtongoi ũla ũkwĩw'a kĩĩo kya mwene nthĩ. We Ngai nĩ wa syama. Saa ingĩ Ngai nĩ kũthĩny'a andũ make nĩ kenda makwate, moĩve mone nzĩa. Nĩasya ĩvinda ĩna vu ĩtina, tasakũana, ĩla tĩnasakũanie. Tathiũkaa kũu timwe atĩ na mwana witũ tĩmũnenge kura, ona kau no tĩsĩ tamũnengie wĩtawa Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla nĩwe ĩthe witũ wa kĩsio kĩĩ. Na Akenya ĩtasakũanie, tasakũana ũndũ twasakũanie. Na nĩasya yu kĩla mũndũ nũkwĩw'a vala tũvikĩtwe. Tyo tũkwĩw'a? Ndiasya tũkwĩw'a mbesa sya alũsi. Ngatw'a kũadvise anake ala matanamba ũtwaana nĩmea maende kanisanĩ oyu mambe mose certificate sya mũtwaano mekalae nasyo ngusunĩ. Nĩ kenda ĩvinda ĩla makatwaana ũkethĩe maĩvĩte silikalĩ. Mwaka ũsu ũngĩ certificate ya alũsi ĩthi 100,000. Yendete 100,000, na walea kwosa yuyu, Ĩndĩ yĩmaanisha no nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ ya ũvinyĩanĩsyo na ĩkanisa, nũndũ syana sitũ itonya kũtwana kwĩthaa thĩna. Waasya kĩvandĩ nĩ silingi 2000. Kwoou tũsũvĩe ivandĩ, nona mũvuko ũũnenganwe vaa, ũla ĩyaĩtye nĩkwete vayĩ kĩvandĩ. Next year vaiketha ngewa wa kwasya kĩvandĩ, ũsũvĩe kĩvandĩ kyaku. Na kĩla kĩndũ, ona death certificate will be charged. Mbesa site nini, certificate ya kĩkw'ũ. Mwanthi eweta yu ta ve na ĩvuso kwa mbaĩ ya Mũkamba kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Na nũndũ wa ũvinyĩĩku ũsu tũwe tũvinyĩĩkie, ĩndĩ nũndũ twoona ĩnaĩ nzĩa nzeo ya kũtw'ĩĩa mwana witũ wĩtawa Stephen Kalonzo wa Musyoka nzĩa ya kwenda ũsumbĩnĩ, ithyĩ ta ma ngalĩko ĩno kana ma region ya Ũkamba, tĩmũkwatei kw'oko nĩ kenda vaa 2027 mwana ũsu akwate kĩvĩla. Ve na nzĩa na ve na ũthei mũseo wa andũ maitũ. Tĩkwatei nai na tĩikilya nĩ kenda naitũ twĩ ngalĩko ĩyo ĩngĩ, tĩtikamũtetee mbaĩnĩ ila ingĩ. Na kĩndũ kĩĩ wasyo ndũkĩilye, nĩtĩsĩte ũmesya mũtongoi Kenya ĩno yaitũ wa nthĩ ya Kenya. O ĩngĩ, Mwanthi eweta mbaĩ ila ingĩ syonthe ta iminĩte na kũmwĩtĩkĩla Kalonzo Musyoka nĩ kana kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Naitũ tĩthiũũke vala tĩũthiũũka, tĩyasya tĩikũlasya asu angĩ, ona kembwa ĩ kyai, ona kembwa nĩ kanyw'a njĩthooea mũndũ, nĩimwĩa ndeto yĩthwe yĩo ĩmwe, tĩnenge Stephen Kalonzo wa Musyoka kĩvĩla, na tũimũnenga vinya nũndũ nĩwĩtĩkĩlĩkie nginya Kisumu, Mombasa, na kũndũ kũla kũngĩ kw'onthe. Na yu nũndũ raundi nĩ yitũ, tĩĩkĩana vinya vandũ vamwe na nĩsĩ tũthi vaasa. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩthioko, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai kuma Ũkamba wa Mwingĩ, Caxton Mũtambũki, yu ena ũtanu wa kwona ndoto yake ya masomo ĩkĩanĩĩa ĩtina wa kwĩthĩwa anekalĩlye mũtiani wa kĩlasi kya nyanya mwakanĩ ũũ na akwata marks 309. Mũtambũki, ũla watiĩle masomo kĩlasi kya mũonza mwakanĩ wa 1997, aneekĩie mũtiani sukulunĩ wa mũsingi wa Mwingĩ, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Lina Mũsangi ena maũvoo aa. Oneena na kameme ka nza wa sukulu wa mũsingi wa Mwingĩ ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, Caxton Mũtambũki, na ũla ũsũĩtwe nĩ ũtanu mwingĩ, nĩwaweta kana ndoto yake ya kĩsomo ta yavĩngĩsiwe nĩ ũkya mwingĩ ũla waikũmbĩlĩte mũsyĩ woo, na ũla watumiswe atia sukulu e kĩlasi kya mũonza mwakanĩ wa 1996. Nĩyo natie sukulu kĩlasi kya mũonza, na ĩndĩ nĩnekala ĩvinda yasa nũndũ nĩnathũkũmaa, nĩnamanthaa tũsilingi twa kũya na twamanthĩa syana syakwa. Ĩkie ĩvinda ĩla nalũngisye sukulu nũndũ wa kũawa nĩ visi, na nathi kũthũkũma kũvalũa kũndũ, na baadaye nasyokethya na natw'ĩka mwini, nambĩĩa kwina, nambĩĩa ũkũna mabiashara, na ĩla nasisye neethĩa maũndũ ma kĩsomo kĩĩ kya 844 nĩkĩvĩtĩte, no itwalika CBC, neethĩa nĩkĩũvĩta, nakwa nĩnew'aa ngũmĩa mũno nũndũ wa kwĩsa ĩthĩa kĩla natie sukulu, nĩnendaa kũsyoka kĩlasinĩ mũno nĩ kana nĩsome, nanĩsye ndoto yakwa, na nĩnasyoka kĩlasinĩ, na nĩneka mũtiani, na Mũtambũki, na ũla nĩ mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai, nũkũelesya kana myaka 27 ĩtina wake kũtia sukulu, ethĩĩtwe na mea ma ũsyokethya na ũsoma no kenda kũendeesya ndoto yake ya masomo. Na naĩ kana ka sukulu, na nĩnĩkie mũtiani wakwa wa kĩlasi kya nyanya, na nakwata marks ala ngwatie 309. Na natũngĩa Ngai mũvea mũno, na nĩw'a mũyo vyũ nĩkwĩthĩa nĩngũthi sukulu ya National School, nenda ũsakũa National School, nĩthi ta Mang'u High School ama shule kubwa. Nenda ũthi sukulu nene sana, nenda ũthi sukulu nene, na ĩndĩ namina vu nĩthi university, nĩsome university mpaka nĩmine university vyũ, nĩ kana nanĩsye ndoto yakwa. Nũkũelesya kana nũkũendeea na masomo ona mũvikĩe kwĩka degree, na vala ũkũelesya ta wĩthĩĩtwe akwĩmakĩa mũno ĩvinda yĩla ũneethĩawa kĩsomo kyake kĩisula, vala kĩĩ kĩmũvatĩte myanya mingĩ o vamwe na kwĩkonĩa na maũndũ amwe ĩtina wake kwĩthĩwa atamina sukulu. Na nĩngwĩw'a ngũmĩa mũno nũndũ nĩngwĩtwa kũndũ, nĩngwĩtwa mũtongoi, nĩngwendekana nĩtongoesye andũ, nĩngwendekana kũndũ kũya, nĩngwĩtwa andũ imakũmbona nĩ mũndũ mũnene, nakwa ndina kĩsomo, inaisye nethĩa ka kĩndũ kĩĩ nethĩa ngũmĩa mũno thayũnĩ wakwa. Na nasya no nĩsyoka kĩlasinĩ nĩsome, nĩ kana at least wĩse kwĩthĩa inathũkũma nathũkũma ene nthĩ kwĩsĩla kĩsomonĩ kyakwa nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩneew'a nesa. Ĩngĩ nĩwaweta ta wĩna ũtanu mũnene ĩtina wa ũkwata maksi aa 309, ĩtina wa myaka mingĩ kwĩthĩwa ate sukulu kwa kĩla ũkũelesya ta ũkwĩkĩa mũno vitii masomonĩ make. Kosi ĩla ngwenda kwĩka, nenda kwĩka kosi ĩla yĩtwa ya community, I think yĩtwa community development, ĩla ya kũthũkũma ene nthĩ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa no namina kwĩka kosi ĩsu, no naandĩkwe i mashirika, ma NGOs, no napoindwe kũndũ mawĩanĩ nĩ maserikali, na kũkesa kwĩthĩa inanĩkya ndoto yakwa inambĩa kũthũkũma ene nthĩ nesa, na ti ũndũ wa kĩvĩla, na ti ũndũ wa kũsakũa ta kĩvĩla kya kũsakũa kya ma MCA kana kya MP. Nĩ kũthũkũma mwene nthĩ, nye ngoo yakwa nĩ kũthũkũma mwene nthĩ wĩse kwĩthĩa andũ maitũ nĩmatetheka. Ũyũ nĩwĩte mũyo ĩ. Nĩ myaka 27 ĩtina wa mwini ũũ wĩ nguma ĩlembetanĩ ya Ũkamba Caxton Mũtambũki kuma sukulu, na vala mwakanĩ ũũ ũvikie kũsyokethya sukulu na kwĩka mũtiani wake wa KCPE, na vala ũvikie kũkwata maksi 309, kĩndũ kĩla ũkũweta ta kĩũvikia kũmũtetheesya kũthi na mbee nthĩnĩ wa ndoto yake ya kĩsomo. Ngũripoti Evelyn Ngoma ũvoo kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Mwingĩ, mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ nĩ ũthuthyo mũseo kwa ala angĩ menda ũsoma ta Caxton, ndwĩ mũkũũ, ndũtalika kĩlasinĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana ũthuthyo nĩwaumw'a kwa asyai meyũmbany'e kũtwaa amanyĩw'a masukulunĩ mwakanĩ ũkĩte na kwĩvetana na mĩtũmĩĩle ĩte na itumi ya ilovia ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a makwatie maũsũngĩo na ĩngĩ maendeeie kwĩyũmbanĩsya masikũkũ. Nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi kĩlĩonĩ mbunge kya Matũngũlũ, Eunice Mũuo, ũla wamathuthya amanyĩw'a ala meekie mĩtiani kwĩkala na mĩtuo mĩseo meteelete kũlika sukulunĩ sya sekondalĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Amanyĩw'a maendee kũtana vamwe na asyai na alimũ isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ. Asyai nĩmendeka kwĩyũmbany'a ve ĩvinda kũsomethya amanyĩw'a mwakanĩ ũkĩte. Mwalimũ maĩthĩwa laininĩ wa mbee kũtetheesya amanyĩw'a ala matonya kũkwama kumana na ilovia sya ũmasomethya na kũtũmĩa nzĩa syonthe ila matonya ũsukuma amanyĩw'a aya kũlika masukulu kũĩkĩĩthya kana mainatiwa mĩsyĩnĩ. And my prayer is that parents prepare well so that they can take their children to the schools that they will be called to. And again, because I know they are needy students, we are going out to approach different people because we know we have philanthropists, we have the CDF, we have also other NGOs and even corporate bodies who support us. And I am sure these children are going to make ama to achieve their dreams. Asyai mũno mathuthw'a nĩ kũĩkĩĩthya kana mena mĩtũmĩĩle mĩseo ya ilovia ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, kũĩkĩĩthya kana nĩmatielye masavu matonya ũsomethya amanyĩw'a mwakanĩ ũkĩte. Vata itumi syonthe ila itonya ũtuma amanyĩw'a malea ũlika masukulu na ala mekĩte nesa kana manekie mĩtianĩo. Mi naomba wazazi wasi overdo things. Christmas is just one day event, one day event, lakini masomo ya mtoto ni muhimu zaidi. Wakiingia katika huo msimu, waangalie kabisa ya kwamba kile wametenga kando juu ya fees, they should not interfere with it, kwa sababu hiyo ni future ya mtoto. The best you can give to a child is not a good Christmas dress or an attire, but education. Nĩw'o ũneeni wa alimũ aingĩ ma kaunti ya Masakũ ala mekwenda kĩsomo kĩendee na mbee na ũkwatwa mbau kwĩ amanyĩw'a. Alimũ manekĩte kĩthito masomonĩ na amanyĩw'a nĩmekũkwata matunda maseo nthĩnĩ wa masukulu kĩvathũkany'o. They have a long way to go. This is a stepping stone. We wish them all the best. And I would also want to request the parents. I know there are parents who are outgoing. There are parents who would want to give their learners the best. They should also take these learners to the schools that they will be called, because I know most of them will go to national schools. Tuhakikishe kwamba hawa watoto wote 70 tumewapeleka shule za upili, kwa sababu wao walifanya kazi yao kwa bidii za juu sana, na kwa hivyo maombi yangu ni kwamba kila mmoja wao apate kupewa nafasi yake ajiunge na shule ya upili. Kĩlasi kĩinaĩ kĩseo mũno, ĩndĩ tũneekĩie vitii vyũ. Alimũ ma played their part na asyai na syana, na twakwata those results. And we are really thankful to God for the victory that He has given us. It has taken a lot of efforts with the teachers supporting the learners and the learners cooperating with the teachers, and that is what has yielded the results that we have and the ones that we are celebrating today. Amanyĩw'a aingĩ meoneka mena wĩkwatyo mũnene wa kũendeea na kwĩka nesa vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, mũno mũno kũtwaĩĩsya masomo na mbeange maithuthya ala matanaaĩka nesa ona makwona vata wa kĩsomo. I scored a total of 414 marks out of the possible 500. I would like to join Starehe Girls Centre and do law as my future course. Lakini kuna kitu yenye nataka kusema. Kuna watoto wenye, yani, hawa follow their dreams. They can't follow their dreams. What I want to tell them, fuata roho yako venye inaenda. Achana na watu wengine. Ones who didn't achieve their targets, when they go to high school, they can also put more efforts in their studies and achieve more than what they had expected when they were in primary. Ũtanu wa amanyĩw'a aya nĩ ndoto syoo kwĩanĩa kwĩthĩwa maneekie nesa na kwĩendeesya nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya ĩvindanĩ yĩngĩ yũkĩte kaũndĩnĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ nĩ ũthuthyo mũseo tũĩkĩĩthye kana syana nĩsyasũvĩĩka, tũikaye sikũkũ, tũlwe kana mwakanĩ tũendete kwĩna sukulu. Twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Kĩĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa, wasiwasi nĩ wake thayũnĩ wa mũtangĩĩwa. Lilikana Kaivalĩ, Yesũ waisye nĩwathela. Tũmane nĩ kana Ngai ndakũeka, Ngai nde vaasa, vai thĩna ũtavota. Ũtũmani nĩ mũviku, ũtũmani nĩ mũviku. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#, na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina 1 mala 2, 0702657199. Ngai nakũathime nũndũ wa kwĩkĩa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na ũkũmanyĩthya. Minista mũveani wa ũĩmi Mithika Linturi yu asya kana thooa wa mũtu nũtheete mũno, vala mũtu wa kĩlo 2 ũtheete kuma silingi mbee wa 235 nginya silingi 130. Linturi aneena ũu ĩtina wa kũtambũka matukanĩ kĩvathũkany'o isionĩ sya Kawangware, Kibera, Utawala na Athi River kũthũima thooa wa syĩndũ sya mbaa lĩu, vala watũngĩa mũvea aĩmi kwa kũthũkũma na kĩthito kũĩkĩĩthya kwĩna lĩu wa kwĩana. Aiweta kana silikalĩ nĩendee kwĩkĩa mawalany'o ma kũtheesya mathooa ma lĩu. I am telling you, in any normal market economy, forces of demand and supply must be able to fix prices. And we do not want to tell Kenyans a lie, because I cannot be party to it. For you to feed yourself, you must be able to stand enough and take it as your responsibility to feed yourself. And feeding yourself is ensuring that there is something economical that you are doing, that as you wake up, you know you have a wife, you have a child, and you must work for him. It's not just give us responsibilities as government when there is nothing that you are doing. So I am saying that as long as we all participate in growing or in ensuring that there is enough food for us in the market, prices of food will go down. Because normally, or simply put, you know, when inflation is caused by a situation where there is much money chasing very few goods. So if we were to supply enough maize, enough nyama in this country, enough rice in this country, we'll have so much rice such that because everyone else can be able to have maize in his house, then there wouldn't be demand to go out and buy from somebody else, meaning the prices will just go down. And then I'll be left with the responsibility of trying to hand value, right, to value hand, make sure there is proper storage and look for export market. So Wakenya, kile nawaambia, kila mtu ako na jukumu ya kujilisha, na kila mtu ako na huo uwezo. So serikali inaweka mikakati ya kusaidia, na mikakati moja ni kama sasa tunaenda, tunapeana mbegu, tunapeana miti ya ile ya chakula ya kupanda, fertilizer iko. Sasa wewe unafikiria hata Mungu wewe anaweza kukupea favor kuliko mtu yule anaamkanga 5 asubuhi, anaenda kulala saa 2, na wewe unalala mpaka saa 5 ya asubuhi na unalala saa 11? You can never be the same. Na mathaũnĩ nĩ kana mũyumbe wa Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni, Mwengi Mutuse, nĩwavingũa mathaũ ma kũĩmĩa inengo sya mũvĩla kwa amũika ungu wa walanĩo wa Kibwezi Youth Mentorship and Sports Association, ala mekwĩthĩwa mayĩendeea nginya mũthyanĩ wa mwainĩ wa 12. Aineena ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya wa ene ianda kĩvathũkany'o ala mekwĩthĩwa mayaĩlya mathaũ aa, ũla waendeea mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ĩsu, Mutuse nĩwaweta kĩeleelo kĩnene kya ĩthaũ yĩĩ ta kũsyĩma inengo sya amũika ala ĩtina mekwosa kũendeea kũthaũka ilavunĩ nene sya vaa nthĩ ya Kenya o ũndũ ũmwe na nthĩ sya nza. Ken Mũlinge nũkũelesya. Mutuse aineena noweta kũvikĩa ũyumbe wa timu 200 sya mũvĩla wa maaũ na ingĩ mbee wa 100 sya mũvĩla wa moko kuma kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi West taiminĩte kwĩyandĩkĩthya kwĩkonya masindanonĩ ala mekwambĩĩsya wa thanthatũ ũũ kũvikĩa matukũ 31 ma mwei tũendete wa 12. Vaa endaa ene ianda onthe ala makonetwe masindanonĩ aa kũthũkũma kĩvalũa kyoo ũndũ vaĩlĩte. Huu mwaka itakuwa ni mchezo maalum kabisa na itakuwa ni vizuri, na nawaomba watu wetu wakuwe na discipline, wale coaches, wale referees, tufanye mambo yetu vizuri, kwa sababu huko mbeleni tunataka vijana wetu wasaidike. Tumesema pia tutaalika wale coaches wote wa timu zetu za kitaifa wakuwe hapa 31st, ndio kama kuna mchezaji ambaye ako na talanta anaweza chezea timu fulani ya kitaifa aonekane hiyo siku. Pia tutaita wale ambao ni scouts wa international teams, tukuwe na wao hiyo siku, scouts wa timu zetu za kitaifa za volleyball na football, tukuwe na wao ndio waweze kuspot zile talent za watu wetu, tuweze kuzikuza. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ kapteni wa tene wa timu wa Kenya wa Harambee Stars, Musa Otieno. Ũmwe wa maovisa ala mekwĩthĩwa maithũima inengo sya mũika masindanonĩ aa kĩeleelonĩ kya kũitwaa na mbee. Kama mtu ambaye ashacheza, hawa vijana kuna mahali wanataka kufika na talanta yao, na tuko hapa kuwasaidia, tuko hapa kuspot talent, tuko hapa kuonyesha kuna hope, na hapa pia kuambia hii talent pia wako nao pia inaweza tuma wakaisha maisha mzuri, but muhimu sana pia ni nidhamu na kumjua Mwenyezi Mungu. Na kwa mheshimiwa, mimi nashukuru sana kwa kunialika. Sitachoka, Kenya ni nchi yangu, kwa talent ambayo iko raw, kuwaonesha pia wanaweza, kwa sababu kama Musa Otieno anaweza fika hapo, pia kuna talents ambao zimetoka mashinani, mahali hakuna mtu anataka kufika. So ni jukumu langu pia, na kama marafiki zangu, kuna Mwanzia iko hapa, kuna Ugali iko hapa, kuna nini tunaweza saidia Kenya yetu, kwa sababu si hapa Kibwezi pekee, but mtu ana side ya talent, Mimi kama former player nitakuwa pale kwa sababu najua umuhimu ya talent na ni kuwasaidia na kuwapatia hope. Ĩũlũ wa kĩĩ, Mũtuse aiweta ta ũkwĩkĩa mĩvango kũĩkĩĩthya mawalany'o ma kwaĩlya mathaũ ta iwanza kĩlio mbungenĩ kĩĩ nĩmekĩwa kũendeea kũkwata mbau mathaũ na kwaka inengo. Katika hali ya viwanja ni kwamba pia nimeuliza serikali, tuko na Ngaka Talent Center ambayo inaendelea vizuri. Nimeuliza serikali ya kitaifa kupitia kwa Sports Fund waeke pesa pale ndio tuweze kujenga sports complex. Tukuwe na modern stadium ambayo inaweza fanya mambo ya football, mambo ya athletics, mambo ya indoors, mambo hiyo yote ndio tuweze kujenga because already tunasonga mbele. Mwaka ujao tutaongeza sports zingine ndio tuweze kuwafikia watu wetu wote wana michezo. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Kũngĩ nĩ kana mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka kana Kawaya, nĩwatwaĩĩsya walan'yo wa kũnyaĩĩkya uniform kwa timu 60 kuma ward thanthatũ sya Ũkamba wa Mwala, kauntinĩ ya Masakũ, ila ivanĩĩwe kũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma mũvĩla wa maaũ ungu wa Kawaya League. Musyoka nĩwaelesya kana mathaũ asu nĩmeũtetheesya vanene amũika kũea inengo syoo ĩvindanĩ ya ũtalo mũnene wa amanyĩw'a wĩ mĩsyĩnĩ, o tondũ mũandĩki witũ Daniel Mwongela ũkũelesya. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka ndaneena ĩtina wa ndambũka yĩ mwanya wodinĩ syĩ kĩvathũkany'o Ũkamba ũũ wa Mwala. Nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene kya ligi ĩno nĩ kũkwatany'a amũika ĩvindanĩ yĩĩ me ĩvunganĩ ĩasa na kwĩsya inengo syoo. Timu 60 ila inaendie katika mchujo na kila sub-location yaete timu ĩmwe. So nina 60 sub-locations katika Mwala. Twina 60 teams ila ũmũnthĩ syakwata mĩvĩla na uniforms, kenda twanzie process ya qualification into the league. Qualification nĩ ĩthaa katika kĩla ward, timu ila syĩ katika kĩla ward, they will compete and give us six teams, and the six teams will qualify kũlika Kawaya League. Na Kawaya League ĩthaa ĩthaũkwa over a long period of time, na katika period ĩsu kĩla match meũkũthaũka ĩkethĩwa fully facilitated, tũkwĩvĩte referees na tũkamaĩva allowances syoo, everything. Na once now katika ward twamina ku-identify who is the winner in the league, then tũkethwa na crowning tournament ya kũete winners in every ward, kenda tũmanye who is the overall winner katika constituency. Of course, we have a arrangement itũ is a very expensive arrangement nũndũ kwĩthwa na teams, ũkũsiĩva kĩla mũvĩla, kĩla ĩthaũka. Nĩ, the idea nĩ to spread the benefit across, na wĩthĩe andũ aingĩ nĩ ma benefit from the process as opposed kwĩthwa na one single beneficiary wakua the entire lump sum na ala angĩ menũka matena anything. Ũngĩ nĩwaelesya kana yu nĩvekwĩkĩwa mawalyũku na kũsakũa imwana ila syĩ na inengo, ũndũ ũmwe na kwĩtha na mũvango wa ũseũvya timu ĩla ĩkamatetheeasya kũnoa inengo syoo na kwĩmanthĩa ũkwati kwĩsĩla inengonĩ isu. Kwĩna two aspects. Ve na youth itũ twenda keep busy, ve athaũki amwe, they are not necessarily very professional katika kũthaũka mũvĩla, but we still want to keep them busy because nĩwĩsĩ kwĩna a lot of issues to do with the drug abuse na syĩndũ ingĩ, na andũ aa mailũ mana mate kwĩka ta mate activated, they can also get lured into drug abuse. But also along the way, there are cases where you find in a whole ward, no identify an extreme case ya one or two people who are very good and can move all the way the ladder, wĩthĩe nĩma become professional players, particularly katika mũvĩla ũũ twĩthwa naw'o this particular period. Even the captains mbene maikĩneenea kana vena need ya picking wĩthĩe mũvĩla ũũ wa Kawaya League nĩwaendeea na ũgrow. Wĩthĩe ũla ũnaĩ last year, vena a bit of change in whatever way. Yĩthwa nĩ look, yĩthwa nĩ ĩsyĩtwa, yĩthwa nĩ uniform type, yĩthwa nĩ quality, yĩthwa nĩ the number of people who have gone, maybe transformed kuma the league to become something else. Yĩthwa nĩ benefits, it translate into self-reliance. So we are looking at these avenues tũmanye nĩ nzĩa syĩva tũtonya ũgrow league ĩĩ ĩkethwa nĩ mũthya wayo vena beneficiaries, tũtonya kwasya beneficiaries isu syaumaniwe na mũvĩla ũsu na mesa na mavikĩte vana. So Ũũ nĩ ũmwe wa captain wa timu ala matethekaa na uniform yĩĩ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ na ũtanu mũno nũndũ wa MP witũ kũtũnenga uniform na mũvĩla. Kĩla kĩngĩ ndonya ũkũlya timu ĩĩ twanewa uniform na mĩvĩla, tũsyoke training nũndũ MP wasya ve league yũkĩte, na league ĩsu yĩmbwa ĩ more tough. Kĩla kĩngĩ ndiũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa saa isu watũvikya o timu ithi kwĩyũmbany'a na hali ya mazoezi. Kĩla ndonya ũkũlya nĩ kwa ma captains, ma referees, game ii syũkĩte syĩmbwe syĩ fair nĩ kana tũkwata mũsindi, tũkwate mũsindi ũla wa w'o. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mwala, kauntinĩ ya Masaku. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wakwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, o ũndũ ũmwe na ala matetheesya kũmbany'a maũvoo aa matongoew'e nĩ Mercy Kitaka. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũkwendeea kwĩthĩwa na weekend ya kwaĩla. Ĩkyalilimbana nĩkyũkĩte, ndũkathi vaasa.